Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-ni bɣiɣ ad xedmeɣ un live spécialement i yiwen meskin yehlek di taddart-nneɣ umi qqaren Nurdin Musawi. Atan meskin deg yiwet lḥala anida ur nezmir ad nehder. Neɛlem belli mačči d netta kan i yellan di tmurt-nneɣ. Aṭas i yellan msakit helken, nṭerren. Donc nekkat amek ara sen-d-nejmeɛ, amek ara ten-nɛiwen le maximum possible, parce que ass-agi nekkni aql-aɣ s tezmert-nneɣ, aql-aɣ nteddu bien, nella i warraw-nneɣ et tout ça. Nutni msakit, wid i k-ihelken akkagini, msakit, nutni nṭerren, dderya-nsen nṭerren, leḥbab-nsen nṭerren, imawlan-nsen nṭerren. Donc ass-agi-ni bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef Nurdin Musawi, d argaz lɛali mliḥ, mliḥ akk, ssneɣ-t asmi ttiliɣ di tmurt. Mačči d lɛebd i yekkaten ɣef medden, mačči d lɛebd i iḥeqren medden, d lɛebd toujours i yesɛan awal yelhan, awal iẓidan. Donc Musawi Nurdin d argaz i iceɣlen kan di lecɣal-is, i iceɣlen d uxxam-is, yettɛawan medden akken yezmer asmi yella s tezmert-is. Ass-agi-ni meskin Nurdin Musawi yehlek en silence, akka i qqaren akkenni. Yehlek, yečča tiɣrit, yeǧǧa tiɣrit-nni kan meskin depuis 2018, ur d-iffiɣ ara di ṭṭleb i medden, yenna-yas, ijmeɛ ciṭuḥ meskin, yeǧǧa ciṭuḥ meskin deg rrif, anida yenna-yas ad qableɣ lehlak-agi-ni i sɛiɣ akkagi, mebla ma yella dérangiɣ medden, parce que yenna-yas, voilà, nḥafen daɣen medden, mačči ḥaca nekkini. Et donc meskin iṣerref akk ayen yesɛa d idrimen, iṣerref-it f axxam-is, iṣerref-it f ddwawi, f les déplacements i ixeddem f sbiṭarat, f ṭṭebbat. Ilḥeq-d lweqt anida meskin, depuis 2018 ar 2021, ça fait 3 snin ayagi-ni. Donc yuɣal meskin, yuɣal ur yesɛi ara. Dayen, qqaren akkenni, tewweḍ tfidi ar yiɣes. Ass-agi-ni, même axxam meskin ur t-yesɛi ara. Ur t-yesɛi ara. Arraw-is, yesɛa tlata dderya, yesɛa tameṭṭut. Nezha la vidéo d-yexdem akkenni, ça m'a vraiment, vraiment touché. Donc lehlak i yesɛa, qqaren-as une affection neurologique progressive. Ça veut dire, ssineɣ ara mliḥ nekki la médecine, mais ayen iɛnan les neurones, ça veut dire d ayen iɛnan le cerveau, le cerveau i d moteur le corps, ça veut dire ma ur iteddu ara les neurones neɣ le cerveau, le corps ur iteddu ara. C'est pour ça iḍelli meskin yettḥerrik akka ciṭuḥ, enfin, il y a 3 mois, 4 mois, yagi yettḥerrik ciṭuḥ, ass-agi-ni, ya Rebbi ma yettḥerrik meskin, même lehdur ur d-yessufeɣ ara lehdur amek iwqem. Et donc, zwareɣ-d yakan, nniɣ-d mačči ḥaca netta i ihelken di tmurt n Leqbayel neɣ di tmurt n Lezzayer. Aṭas, aṭas n lɛibad i ihelken. D acu, yella wi ihelken yenṭer, yella wi ihelken ça va ciṭuḥ. Ass-agi-ni, Nurdin ur yessaweḍ ara même pas meskin amek ara yekru axxam, d win, yiwen i s-d-yefkan, d'ailleurs, ad s-yeɛfu Rebbi i win i s-d-yefkan axxam-nni. Axxam i s-d-yefka, yenna-t-id s yiman-is, yessen axxam-is, donc tekcem-as-d tiqit ar daxel n uxxam, ulac trisiti, asemmiḍ, et cetera. Donc ass-agi nekki, iceyyeɛ-iyi-d Ṭaher, taɛina Rebbi, ixdem yiwet la quête Leetchi, atan nkumaṣi jemmɛen-as-d medden, jemmɛen-d wayen imi zemren. Aql-aɣ nekkni nlansi des appels dagi, lɛibad i nessen, wid i izemren, par exemple, ad ṭṭfen en charge dagi, amek i nezmer ad nexdem financièrement, amek i nezmer ad nexdem le visa, amek ad nawi. Ayen i nezmer nekkni sɣur-neɣ, nekkni ad t-nexdem, ayen ur nezmir ara, ɣer ur nezmir ara. Et donc, ass-agi-ni, acu ara d-iniɣ, je remercie beaucoup, amek i s-qqaren, le comité de village i iruḥen walan-t-id. Je remercie beaucoup lǧiran i t-irefden, i irefden arraw-is. Je remercie beaucoup, amek i s-qqaren, aqcic-agi i s-d-yefkan akka axxam. Je remercie beaucoup wid i d-ixedmen la quête-agi Leetchi. Je remercie beaucoup wid i d-yefkan. Je remercie beaucoup daɣen wid ur nezmir ara ad d-fken. Iga Rebbi maɛlic, dɛan-as-d s ddeɛwa lxir, ncallah. Yeɛni, Rebbi ur ɣ-d-ɣer ara, ihi, ṭṭalayen a xuya xedmeɣ live, mi qad ɣer. Donc, nenna-d ass-agi, win ur nezmir ara ad d-yefk, izmer ad d-idɛu s ddeɛwa lxir, win ur yezmiren ara ad d-idɛu s ddeɛwa lxir, neɣ ad ipartaji la vidéo-yagi-ni, win i izemren ad yexdem ḥaǧa, ad tt-yexdem. Ass-agi, nkuntakti kra n waytmaten-nneɣ di tmurt, d imaswaten, nnan-d nekkni ad nruḥ ayen i nezmer ad nexdem deg uxxam-agi, deg uqcic-agi i s-d-ifkan akka, déjà, comme ur wul-is yeṣfa meskin, yefka-yas-d axxam, iɣaḍ-it lḥal Nurdin-agi-ni d warraw-is, yefka-yas-d axxam-is. Donc ass-agi-ni, d'une pierre deux coups, ad s-nqeɛɛed axxam i wergaz, en même temps daɣen-nni ad iqqim ad yeḥmu deg uxxam. Ass-agi-ni daɣen-nni ad d-uɣaleɣ ar la mairie deg Iɣzer Ameqqran, iḍelli, amek i s-qqaren wid i yeṭṭfen la mairie deg Iɣzer Ameqqran, xedmen-d pendant aseggas neɣ ɛamayen, xedmen-d les lives, heddren-d f les logements, les nécessiteux i yellan deg Iɣzer Ameqqran. Ass-agi-ni, nekkini, je n'ai aucun doute belli argaz-agi-ni ad ruḥen ad t-ɛiwnen, ad s-d-fken quelque chose, même d studio, temporairement, neɣ quelque chose comme ça, ur yezmir ad iqqim deg uxxam-nni i s-d-yefka uqcic-nni, anida yella usemmiḍ, yella, tkeččem-as-d waman ar daxel deg uxxam. Ass-agi-ni, wid i yeṭṭfen Awezlagen, la mairie n Wawezlagen, ad sen-nefk kan ciṭuḥ lweqt, parce que tura kan kan i d-kecmen ar daxel la mairie, tura kan kan i sersen iman-nsen, ad walin akk les dossiers amek, ad ẓren akk amek. Yerna mačči ḥaca la mairie kan i d-yesdécidi, tesdécidi daɣen la daïra, des fois daɣen tesdécidi la wilaya. Donc ass-agi-ni, je sais, ayen iɛnan aqcic-agi-ni, lmir-agi yellan akka deg Iɣzer Ameqqran, ad t-iɛin Rebbi di lecɣal-is, le comité-ines merra, wid i t-itabaɛen merra. Ass-agi-ni, nekkni, on vous fait confiance parce que aseggas kamel teqqarem, voilà, tennam-d ad nexdem i Yiẓɣawaliyen, ad nexdem i Wawezlagen. Je suis sûr et certain bac ad txedmem i Yiẓɣawaliyen, u ad txedmem i Wawezlagen. Ass-agi yella gma-tneɣ Nurdin Musawi, yeḥwaǧ-aɣ mliḥ, mliḥ akya, yeḥwaǧ-iken, yeḥwaǧ-aɣ. Donc ass-agi-ni, nekkni nefka-yawen-d d lamana, Nurdin akked warraw-is, ad sen-d-tafem une solution, amek ara ɛicen, amek ara ɛicen décemment, amek i qqaren, amek ara ɛicen bien, au moins même temporairement. Bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen yiwet lḥaǧa i yellan vraiment très, très importante, c'est que lehlak, yiwen ma, amek i s-qqaren, yiwen ma yerwel deg-s. Juste ad d-greɣ yiwen kan, smeḥt-iyi, je sais que f Nurdin Musawi i d-nhedder, mais ad d-hedreɣ daɣen f wagi daɣen-nni, bac ad wen-d-fkeɣ juste l'exemple anida on n'est pas à l'abri du mal. Ça veut dire, ass-agi-ni ad naf iman-nneɣ nekkni neǧhed akkit et tout, alors que azekka nezmer lḥal du jour au lendemain ad neɣli. Ass-agi-ni qqaren-as Yiɛraben, yiwen ma iḥuss i udɣaɣ, la iḥess belǧemra ɣir li kwatu, ça veut dire ḥaca winna i yerɣan, i iḥussen i tirɣi-nni. Donc, ass-agi-ni, je sais que lɛibad ɛawnen di lcovid-nni, je sais que ass-agi ɛawnen di tmes-nni i yerɣan akken di tmurt, ɛawnen wid ihelken, ɛawnen. Sauf que ass-agi-ni, c'est vrai, yuɛer mliḥ, mliḥ tura bac ad d-yejmeɛ yiwen iṣurdiyen, mais lehlak ur nezmir ara, ur nezmir ara ad nḍerb nneḥ akka i qqaren akkenni, ur nezmir ara. Nekki personnellement, ndécidi-d ad nexdem quelque chose i réveillon-agi. Nekki j'ai annulé complètement ayen ara nexdem réveillon-agi. Ayenni, le budget-nni sxedmeɣ akken réveillon-agi, nekkini ɣriɣ ɣer tmurt, nniɣ-asen, voilà, ruḥet axxam n uqcic-agi, awit-as-ten d lamana, voilà. Wid ara d-ifken di la quête-nni Leetchi, c'est une bonne chose parce que ma yelḥeq-d ar deg ar Fransa, ma nufa-d les moyens ad t-id-nawi ar deg ar Fransa, ad yeswani, ncallah, pourquoi pas, ad t-id-nawi, ad d-yaf iṣurdiyen-is, ad t-nɛiwen dagini. Mais pour l'instant daɣenni, arraw-is daɣen uḥwaǧen di tmurt, netta daɣen yuḥwaǧ di tmurt, uḥwaǧen ad ččen, uḥwaǧen ad sseḥmun, uḥwaǧen ad lsen, uḥwaǧen daɣen ad ddun, am nutni am wiyaḍ. Donc ass-agi-ni, acu ara wen-d-iniɣ, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, akken wen-d-nniɣ, win i izemren ad d-yefk lḥaǧa, yefk-it-id, ama d lqecc, ama d iṣurdiyen, ama d lmakla, ama d aɛiwen s ufus, ruḥet, qeɛdet-as axxam-agi, neɣ win i izemren ad s-d-yefk axxam, en attendant la mairie n Wawezlagen ad asen-d-tefk quelque chose. D acu i bɣiɣ daɣen ad wen-d-iniɣ daɣen-nni, au fait, ilaq absolument, nekkni dagi, par exemple, di Fransa, chaque village yesɛa le comité-ines. Ass-agi-ni ma yella yeɣli-d yiwen yemmut, par exemple, d acu ara nexdem? Le comité de village ara yeṭṭfen en charge win yemmuten akkenni, ad ruḥen ad s-xellṣen, ad xellṣen, wa t-id-ceyyɛen ar tmurt ad yenṭer dinna. Ass-agi-ni nekkni nesɛa des comités de village i yellan depuis 40 ans. Depuis 40 ans. D'ailleurs, au passage, ad s-iniɣ i Lḥaǧ Yusef, d wid i t-yettɛawanen merra di taddart-nneɣ nekkni, anida ça fait 40 ans i yeṭṭef le comité de village-agi-ni, par exemple, di Fransa. Donc, nekkni, chaque aseggas, nettelḥaq iṣurdiyen. Donc, il y a des fois win i izemren ad yefk plus seg wayen i ilaqen, yettelḥaq-it, win ur yezmiren ara, ur yettelḥaq ara, mi yettelḥaq ayen i ilaqen. Donc, ass-agi, nekkni, ça fait 40 ans, ça marche. Di tmurt daɣen-nni, ad awen-iniɣ, ilaq ad txedmem daɣen des comités de village, d acu, anida ilaq vraiment, vraiment, ma yeɣli-d yiwen yehlek, am Nurdin Musawi ass-agi yehlek, ass-agi ur nettazzal ara nxeddem, par exemple, lɣaci war as-d-ijemɛen iṣurdiyen, axaṭer les comités de village-nni sɛan déjà yakan iṣurdiyen, anida yeḥwaǧ tant les soins-ines, ha-t-a ad as-t-nefk, ur nettraǧu ara deg medden melmi ara d, voilà, melmi ara d-fken. Axaṭer la quête n Litchi, nenna-d yakan, la quête n Litchi, 90 jours, ça veut dire 3 mois. 3 mois bac ad d-jebden iṣurdiyen-nni. Tid i yellan deg Litchi, c'est une chose, parce que iṣurdiyen i yellan di Litchi, widak-nni ad ten-id-nejmeɛ, u ad ten-nelḥeq asmi ara d-ilḥeq ar dagi. Ma d akken ur d-nejmiɛ ara la somme nécessaire akken ad yeswani dagi-nni, et après, je ne sais pas, Ṭaher, tiɛina Rebbi, d netta ara ixedmen, d netta ara ixedmen le nécessaire, puisque netta i d-ixemmen, voilà, Ṭaher Wahruc. Donc, d netta i ixemmen nécessaire, soit ad ten-iceyyeɛ, soit ad ten-iṭṭef dagi-nni, akken ad s-finansi les soins-ines. Et donc, kunwi di tmurt, xaṭer tura teqqarem, ma yella d lǧameɛ i d-jemɛen, ur ttẓaren ara anda ttruḥun iṣurdiyen. Ma d les comités de village, ttikin ar lḥukuma, neɣ ttakren iṣurdiyen. Ass-agi-nni, il faut trouver vraiment un moyen amek lɛibad di tmurt ad xedmen des comités de village, u ad sɛun des fonds de solidarité. C'est très, très important. Nurdin Musawi meskin, netta d warraw-is, d tmeṭṭut-is, ça veut dire depuis 2018, nutni meskin deg lmizirya i llan. Est-ce que ɛelmeɣ yes-sen? Ur ɛlimeɣ ara. Est-ce que tɛelmem kunwi yes-sen? Ur ɛlimeɣ ara. Et donc, acḥal n Musawi Nurdin i yellan di tmurt-nneɣ? Aṭas n Musawi Nurdin. Aṭas n lɛibad msakit, skanayen-d ur tḥekkun ara leɣbayen-nsen, ur tḥekkun ara les problèmes-nsen, mi ur ssawaḍen ara ad ččen arma ṛwan deg yiḍ. Tfehmem-iyi-d, neɣ deg uzal, neɣ peu importe. Dderya-nsen, ad tafeḍ ur ttlusun ara même pas msakit amek ara lsen. Donc, ur nezmir ara ad nẓer d acu i yettɛic yiwen, ḥaca ma yenṭer am Nurdin Musawi, depuis 2018 meskin, netta weḥd-s i yettqabal, neɣ yezmer lḥal ɛawnen-t medden, i yettqabal justement lehlak-agi-ines. I t-yettqabalen netta, yettqabal-it tmeṭṭut-is, yettqabal-it warraw-is, yettqabal-it yiḍulan-is, yettqabal-it leḥbab-is, mi nekni ur neɛlim ara, lukan neɛlem depuis 2018, tilaq nexdem-as le nécessaire, amek, peut-être ahat ad d-iruḥ ar dagini, peut-être ahat ad iruḥ, peut-être ahat ad t-nawi la Turquie, neɣ je ne sais pas quoi, mais l'essentiel c'est que depuis 2018 ar ass-agi, ilaq nejmeɛ-d aṭas, ilaq aṭas i d-nejmeɛ. Ass-agi-ni meskin Nurdin yenṭer mliḥ mliḥ. Ass-agi ur neqqar ara acuɣer ur d-yenni ara, parce que meskin, akken i wen-d-nniɣ, ur yebɣi ara ad iddiranji medden, ur yebɣi ara parce que yeɛlem, netta yakan yenna-t-id, ini-ak, voilà, ini-ak ẓriɣ aṭas n medden i yuḥwaǧen, nekkini jemɛeɣ ciṭuḥ iṣurdiyen, yekkes-it-id i warraw-is, yekkes-it-id i netta, yekkes-it-id i tmeṭṭut-is, s wayen i yejmeɛ akkenni, akken ad iruḥ ad iswani yis, ur yettdiranji ara medden. Ass-agi-ni meskin, Allah ɣaleb, tewweḍ tfidi ar yiɣes, c'est pour ça ur d-yehdir ara. Atta. Donc, ad wen-d-iniɣ, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, on va pas, amek i s-qqaren, amek, win i izemren ad s-d-yefk lḥaǧa, yefk-as-d. Win i yesɛan kra les solutions, amek i nezmer ad t-id-nawi ar deg ar Fransa, neɣ ad t-nawi ɣer la Turquie ad yeswani, ad t-nawi, ad t-nerr Nurdin Musawi-agi, ad t-nerr am akken d gma-tneɣ, ad t-nerr am akken d baba-tneɣ, ad t-nerr am akken d lǧar-nneɣ, ad t-nerr am akken d mmi-tneɣ. Donc, ass-agi-ni, ma yella Nurdin yella deg lḥal-agi i yella akkagi-ni, mačči ḥaca Nurdin i yellan, aṭas yellan wid nniḍen. Donc, ass-agi-ni, ad nɛiwen gma-tneɣ Nurdin, ad nɛiwen daɣen win daɣen i ihelken daɣen-nni. Donc, mi d acu, ilaq, c'est très, très important. A wladi, ad ixdem yiwen, nniɣ-awen-t-id tikkelt iɛeddan, il y a à peu près un mois-agi, nniɣ-awen-d ilaq ad nxedmet un fonds de solidarité. Ass-agi-ni, ilaq ad d-bedden yergazen, neɣ lxalat, neɣ c'est des jeunes, neɣ peu importe, ad d-bedden wid vraiment ara d-ijemɛen iṣurdiyen, ur tttuciyen ara iṣurdiyen-nni, ad qqimen spécialement i wid ihelken, neɣ i wid i ten-yuḥwaǧen. Ad wen-d-fkeɣ un exemple très, très simple, nekkini sɛiɣ Dda Lwennas, ceyyɛeɣ-as iṣurdiyen, nniɣ-as eǧǧ-iten, ça fait 3 snin, asmi ruḥeɣ ɣur-s bac ad ten-id-récupérer, yenna-yi-d tefkiḍ-d tant, les intérêts i k-d-fkan i la somme-inek, ça fait tant, Ha-ten-ah iṣurdiyen-ik s les intérêts-inek. Ce qui veut dire, au fait, c'est très, très facile, c'est très difficile bac ad tafeḍ lɛebd ara k-d-yerren iṣurdiyen i tefkiḍ, wa k-d-yefk les intérêts i s-d-fkan deg la poste neɣ deg la banque neɣ anida. Donc, ass-agi-nni, neḥwaǧ irgazen am wigi, neḥwaǧ irgazen i yesqenɛen, neɣ lxalat i iqenɛen s wayen sɛan, iṣurdiyen d lamana, amek i s-qqaren, f tuyat-nsen, d lamana. Ass-agi-nni ad nexdem une quête akka i xeddmen les comités de village dagi-nni di Fransa, anida ur s-tucin ara. Lḥaǧ Yusef, nekkini di taddart-iw n At Cilla, d Lḥaǧ Yusef i yeṭṭfen, amek i s-qqaren, l'association-agi akk d wid i yettilin yid-s, ça fait 40 ans i d-nejmeɛ iṣurdiyen, ça fait 40 ans, chaque fois ara yemmet yiwen, nutni ara xedmen nécessaire bac ad ceyyɛen argaz-agi. Sɛan les pompes funèbres anida i ttxelliṣen moins cher, puisque xeddmen yid-sen. Donc, ufan sɛan tout le système. Nekkni, est-ce que nekcem-asen aɣbel? D acu xedmen iṣurdiyen? Ur nekcim ara aɣbel, parce que nefka-yasen confiance, nutni fkan-aɣ confiance, tetteddu akka, ça fait 40 ans. Ar ass-agi, ur s-nenni ara fket-aɣ-d leḥsab acḥal i tesɛam, ur s-nenni ara acḥal i txedmem, ur s-nenni ara absolument rien. Nutni ẓran d acu ara xedmen, nekkni neẓra d acu i yellan fell-aneɣ, d acu i ilaq ad nexdem, ass-agi-nni, ça marche comme ça. Donc, kunwi daɣen di tmurt, d kunwi i yenḥafen di tmurt. Nekkni dagi di l'Europe, nesɛa le nécessaire. Ass-agi ad teṭṭfeḍ les pompes funèbres, ad k-id-ceyyɛen ar tmurt. Même ur bɣiɣ ara ad ruḥeɣ ar tmurt, ad ttwenṭreɣ di Fransa. Mais ass-agi-nni, aniwa i yenḥafen le plus? I yenḥafen d kunwi. Avec un bon geste, vous pouvez faire quelque chose pour lui, car vraiment, il est dans le besoin et que Dieu vous préserve. Anwa i d-iketben akka dagi? Murad Ḥeddad. Azul a Murad, oui, effectivement, d ayen i d-qqareɣ deg ṣṣbeḥ, xaṭer ad d-iniɣ kerheɣ yiwet la phrase, mais je suis obligé ad tt-id-iniɣ. Nekkini, ça fait aseggas-agi i wen-d-qqareɣ, xedmet des fonds de solidarité, xedmet des comités de village, anda ara d-tjemɛem iṣurdiyen, sbeddet-d lɛibad dignes de confiance, anida ad ṭṭfen annect-agi-nni. Ass-agi, imɛellmen i yellan, par exemple, ɣur-neɣ, melmi triḍ ɣur-sen, ad k-inin acḥal ṭṭu, ha, ad ak-d-fkeɣ. Sauf que ass-agi-nni, ilaq ad yili un comité structuré. Ad wen-d-iniɣ, par exemple, daɣen, asmi d-naf ddwawi-nni, nenna ddwawi, ilaq ad naf lɛibad di tmurt, amek i s-qqaren, ara ɣ-d-iṭṭalen wid i yuḥwaǧen, ɣ-ṭṭalen est-ce que ḥwaǧen neɣ xaṭi. Nekkni dagi-nni, wid i izemren ad d-yawin, nettqellib daɣen wid ara iruḥen ad awin. Donc, ass-agi-nni, ḥsab ya Rebbi, nekkni nesɛa la volonté akken ad ken-nɛiwen, mais kunwi, ḥsab ya Rebbi, ulac la volonté akken ad aɣ-tḥessem u ad txedmem ayen i wen-d-neqqar. Mačči d af i ken-nif, ur ken-nif ara, au contraire, d kunwi ay axir-nneɣ, teɣram xir-nneɣ, tessnem xir-nneɣ, kunwi teɣram peut-être leqraya deg ubrid, leqraya lkulij, nekkni peut-être leqraya lkulij kan i neɣra, mais ass-agi-nni, yewweḍ-d lweqt anida on est obligé ad nmeyyez une autre stratégie, amek ara d-nettawi iṣurdiyen, ur nettɣimi ara kan, par exemple, deg tin anda ara ntabaɛ lɣaci. Parce que ad d-yaweḍ un certain moment, tura, par exemple, Nurdin Musawi meskin, anida yuḥwaǧ, comme mu yufi ara wara s-d-yefken. Meskin amek ara yexdem? Ur yesɛi ara amek ara yexdem. Donc, ass-agi, nelḥeq-d ar yiwen lweqt anida on est obligé, di tmurt, ad nẓer amek ara nxedmet bac ad nxedmet la caisse-agi-nni, le fonds de solidarité. Ça veut dire, yehlek yiwen, ɛelmen yis, acḥal i s-ilaqen i les soins, ha-t-a, arraw-is uḥwaǧen, ha-t-a, ur yesɛi ara axxam, ad neddu fell-as ad d-nawi, ha-t-a, et ainsi de suite. C'est comme ça que ça se passe. C'est comme ça i ilaq ad teḍru. Ass-agi-nni Nurdin meskin Musawi, ayen i yesɛa merra, iṣerref-iten f ddwawi, f sbiṭarat, f les déplacements, ass-agi fukken-as meskin. Ass-agi fukken-as iṣurdiyen ad idawi, fukken-as iṣurdiyen ad icečč arraw-is, fukken-as iṣurdiyen ad lsen warraw-is, fukken-as iṣurdiyen bac ad yesɛu axxam, fukken-as iṣurdiyen di kullec. Ad neǧǧ aqcic-agi meskin ad yemmet, ur t-nettaǧǧa ara ad yemmet. Ad neǧǧ arraw-is msakit ad mmten di ccer, ur ten-nettaǧǧa ara ad mmten di ccer. Aqbayli, ur cukkteɣ ara ad iǧǧ gma-s. Même ikreh gma-s, ur t-ittaǧǧa ara ad yemmet di ccer. Atta, semḥet-iyi kan a wladi, mu d awen-d-ttarraɣ ara, axaṭer la vidéo-agi ilaq ad d tamecṭuḥt, ilaq lɛibad merra sḥessen, wid i izemren, par exemple, ad tt-ipublier, c'est, kecmen-aɣ-d ar la politique. Ass-agi-nni, c'est pas le moment de la politique. Ass-agi-nni, c'est un live spécial i Nurdin Musawi Ad t-iɛin Ṛebbi meskin di lecɣal-is, ad t-nɛiwen s wayen umi nezmer. Nekkni la un groupe anida ceyyɛen lɛibad di tmurt ad s-awin ayen umi zemren, asmi ara d-ilḥeq ar dagi nekkni ad t-nɛiwen s wayen umi nezmer. L'essentiel kunwi ma tzemrem ad tɛiwnem, ɛiwnet. Ass-agi llan imaṣwaten nnan-d y a pas de problème, nekk ad ruḥeɣ ad s-xedmeɣ gratuitement. Ma sɛiɣ tacekkart n ssiman deg uxxam-iw, ad ruḥeɣ ad s-sselɣeɣ. Ma d agla sɛiɣ nekk s kra n lexyuḍ n trisiti, ad ruḥeɣ ad s-xedmeɣ lexyuḍ n trisiti dinna. Ass-agi-nni, je fais appel à la mairie n Yeɣzer Ameqqran, je fais même pas appel à la daïra, neɣ à la wilaya, neɣ le ministère de la Santé, parce que ass-agi-nni, c'est le rôle, la mairie n Iwezlagen, d nutni ara yeddun f imeɣban deg Iwezlagen. Bien sûr, ma yella teḥwaǧem-aɣ, aql-aɣ dagi i nella. Ma yella tebɣam ad neddu yid-wen à la daïra, ad neddu, ma tebɣam ad neddu à la wilaya, ad neddu, ma tebɣam ad neddu ar Alger, ad neddu. Ass-agi-nni, c'est pas une pression i d awen-d-nexdem, acuɣer awen-d-nini aqcic-agi meskin Musawi Nurdin, ilaq ad s-d-tafem axxam obligatoirement, sauf que ass-agi-nni yuḥwaǧ. Ass-agi-nni, il y a des logements sociaux, anida nezmer ad nexdem une exception, neɣ je ne sais pas comment ça se passe di tmurt, ur d-ggareɣ ara iman-iw deg la gestion, la mairie, neɣ la daïra, neɣ quelque chose comme ça. Hata d acu ara wen-d-iniɣ kan. Ḥadret iman-nwen. Un paradis avec les mensonges. Regarde les vidéos d'avant. Là, il y a monsieur Wissenayen. Bon, je vais faire le nécessaire. Et donc, smeḥt-iyi kan ma yella ɛeṭṭleɣ fell-awen. Donc, a Nurdin Musawi, aql-aɣ dagi nella, ur k-nettaǧǧa ara. Ayen i nezmer ad nexdem nekkni dagi di lɣerba, ad t-nexdem. Tella l'association, mebla ma udreɣ-d isem-is, i yellan dagini, di l'Europe, mebla ma udreɣ-d anida. Nutni daɣen, malgré ur heddren ara, mais xeddmen toujours le nécessaire. Donc, ad wen-d-iniɣ a wladi, ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen, win i izemren ad iɛawen, iɛiwen. Ma ur tezmirem ara, partagit, ma ur tezmirem ara, voilà, partagit, tedɛum-as-d meskin s lxir i wergaz-agi-nni. Hata, ad wen-d-iniɣ à la prochaine, ad bqaɣ ɛla xir.